chi, mae Gwenyn fyw yn hedfan tua 20 o milltiroedd yr am. Wyddwch chi bod yna 70,000 o fathau gwahanol o Wenyn? Wyddwch chi bod gan Gwenyn 5 llygaid, 2 llygaid fawr a 3 fach. Wyddwch chi, mae'r Gwenyn gormes yn gadael y cwch yn y deaf ac yn marw. Wyddwch chi, dydy Gwenyn beth yn cysgu yn y bywydau? Wyddwch chi, Gwenyn yw'r peithwyr gorau'r byd. Wyddwch chi, mae Gwenyn yn fflapio ei denydd 200 wythiau mewn eiliad. Mae'r blynyddoedd yn dod fi wyau i gennu mwy o Gwenynen mil. Wyddwch chi bod Gwenyn yn really hoffi dansio? Mae Gwenyn mil yn gwneud bron i pob bwyd mae pobl yn bwyta. Gwenyn! Wyddwch chi bod gan Gwenyn 5 llygaid 2 orau mawr am 3 orau. Gwenyn yw'r peithwyr mwy'r byd. Mae dim ond angen 2 siwrn dwybwrdd i Gwenynau'n gallu hedfan nhw am y gylch y byd. Fai ffantastig, mae Gwenyn yn fflapio ei adnodd 200 o weithiau pob eiliad. Mae 250 o hanol fathau i Gwenyn yn Prydain. Wyddwch chi, mae Gwenyn yn dawnsio i ddweud lle mae y blodau gorau.